Saludos, bienvenidos a Remedios Caseros Efectivos. En esta ocasión veremos cómo dejar de roncar rápidamente con un simple pero muy efectivo remedio casero. Por una razón u otra, casi todos roncamos de vez en cuando mientras dormimos, pero para algunas personas esto es algo que sucede casi todas las noches, en cuyo caso puede conducir a diferentes complicaciones. Dentro de las causas de los ronquidos se incluyen la anatomía de la boca y los senos paranasales, sobrepeso, consumo de demasiado alcohol antes de acostarse, apnea obstructiva del sueño, alergias y resfriados, entre otras. La Clínica Mayo y otros expertos explican que, dependiendo de la causa, además de interrumpir el sueño de la pareja, los ronquidos habituales aumentan el riesgo de somnolencia diurna, frustración o ira frecuentes, dificultad para concentrarse y un mayor riesgo de tener presión arterial alta, afecciones cardíacas y accidentes cerebrovasculares, entre otras complicaciones. Por tales motivos, es altamente recomendado que si se ronca de forma habitual, se consulte con el médico para determinar las causas y tomar las medidas del lugar. Cambios en el estilo de vida, como bajar de peso, evitar el consumo de alcohol antes de acostarse o dormir de costado, pueden ayudar a dejar de roncar. También existen dispositivos médicos y cirugías que pueden reducir los ronquidos perturbadores en algunas personas, pero además existen algunos remedios caseros que han demostrado ser efectivos para tratar este problema y, según personas que lo han utilizado, el siguiente es uno de los que mejor y más rápido les ha funcionado. No voy a decirte que este remedio va a eliminar los ronquidos de todas las personas, pero es algo tan simple y tan económico que verdaderamente vale la pena tratarlo. Se trata de un remedio cuyo ingrediente principal es el vinagre de sidra de manzana. Te mentiría si te dijera que he encontrado algún estudio que haya comprobado ese beneficio. Sin embargo, la cantidad de testimonios de personas que afirman que con este simple ingrediente han detenido los ronquidos es impresionante. Muchas aseguran que con el mismo han logrado reducirlos al mínimo o lo han eliminado por completo en tan solo unos cuantos días, y de hecho algunas afirman que los ronquidos han desaparecido desde el primer día que empezaron a utilizarlo. Para que tengas una idea de su efectividad, dice un señor llamado Leonardo que su esposa Marixa, quien padece de diabetes, empezó a tomar vinagre de manzana antes de acostarse porque se lo recomendaron para ayudar a bajar el azúcar en la sangre, y que para su sorpresa, desde la primera noche los ronquidos se redujeron en más de un 80% y que en tan solo una semana desaparecieron casi por completo. Una señora llamada Kerry comenta que los ronquidos de su esposo eran tan fuertes que constantemente lo movía con el codo o le hacía dormir de lado, pero que eso no ayudaba mucho, por lo que con frecuencia en medio de la noche se iba a dormir al cuarto de su hijo. Agrega que leyó en algún lugar que el vinagre de manzana era bueno para los ronquidos, por lo que empezó a darle a su esposo 2 cucharadas antes de acostarse, y que desde la primera noche los ronquidos desaparecieron por completo. Concluye diciendo que desde entonces no solamente han desaparecido los ronquidos, sino que ahora ambos duermen mucho mejor y sus niveles de energía durante el día han aumentado significativamente. Podría relatar muchos otros testimonios, pero sería muy repetitivo, ya que, aunque con diferentes palabras, todos dicen prácticamente lo mismo, de modo que veamos cómo preparar este remedio. Aunque se puede usar el vinagre de manzana regular, la mayoría de personas que lo han utilizado como un remedio casero para los ronquidos enfatizan en que el que mejor les ha funcionado es el vinagre de sidra de manzana orgánico sin filtrar, el cual se puede conseguir en algunos supermercados, en tiendas naturistas y en tiendas en línea.
Para este remedio vas a necesitar 2 cucharadas de vinagre de manzana y opcionalmente un poco de miel. Para prepararlo, lo único que tienes que hacer es agregar 2 cucharadas de dicho vinagre a un vaso de agua tibia o a temperatura ambiente, opcionalmente para darle un mejor sabor a la bebida. Si la puedes consumir, le puedes agregar una cucharada de miel, mezclar bien y beber inmediatamente. Si no puedes o no deseas consumir miel, pero deseas que la bebida tenga un mejor sabor, entonces puedes agregar las 2 cucharadas de vinagre a un vaso de jugo de manzana. Para resultados más notables, se sugiere beber este remedio 2 veces al día, una en la mañana 10 o 15 minutos antes o después del desayuno y la otra de 1 hora a 30 minutos antes de acostarse durante al menos 2 semanas consecutivas. De ahí en adelante, continuar tomándolo al menos una vez al día antes de acostarse durante el tiempo que se desee o hasta obtener el resultado deseado. Eso es todo por el momento. Cordialmente te invito a suscribirte al canal y activar las notificaciones para que te mantengas enterado o enterada de nuestras nuevas publicaciones. Si te ha gustado esta información, te agradezco si la compartes con tus amigos y haces clic en me gusta. Recibe un afectuoso saludo, muchísimas gracias por tu visita y hasta pronto.